ja avan Kose vallavolikogu 9. istungi. Et volikogu päevakord koos eelnõudega on kõigile volikogu liikmetele elektrooniliselt saadetud, et kas on ettepanekuid päevakorrast eelnõude väljaarvamise osas, et tead, vallavolitsusel on. On küll. Moodulite rentimisega ja siis üks on päevakeskus. Kuna meil on moodulite rendileping lõppemas Kose lasteaia puhul sel aastal, siis nüüd on kriitiline koht, et mis siis edasi saab teada on, et on üks tootja, kes saab paigaldada meile lisamoodulit. Ehk, et me oleme valinud siis välja kuulutamise taa läbi rääkimistega hankemenetluse uute moodulite rentimiseks nii Kosele kui Kose uuremisesse. Ja nüüd siin eelnõus need summad lähtusid 7. märtsi indikatsioonist, mis meile saadeti. Tänaseks on pakkumine juba teine number, ehk et see ei päde siin, et peab selle tagasi võtma ja siis aprilli volikogus tulema täpsemate numbritega. Nüüd sisu siin ei ole. Aitäh! Et ma panen siis uue päevakorra hääletusele, kus on siis ilma kolmanda päevakorda punktita. Olen siis käega märku anda, kes on sellise päevakorraga nõus. Nii kõik kohal oli ja ta on nõus. Päevakorda kinnitatud. Läheme esimese päevakorra punkti juurde ja see on siis vallavarale hoonestusõiguses seadmine. Ja see on siis Paunküla hooldekeskus. Et ettekande siis teeb vallavanem Tõnis Voss ja edasi siis ka oma seisukoha eelarve- ja majanduskomisjoni esimes Mirko Kiisam. Palun, Tõnis. Paunküla hooldekeskus MTÜ on avaldanud soovi kinnistule hoonestusõiguse seadmiseks. Aastast 2006 on vara kasutamise leping, kus on ka tegelikult antud, delegeeritud nende teenuse osutamine sellele MTÜ-le. Vara on valla oma, kuid arvestades seda, et hoonestus on vana ja vajab oluliselt täiendavaid investeeringuid, siis hoonestusõiguse leping annab kindluse ja võimaluse, parema kindluse ja võimaluse, et ette üle tulevikus ära kaasamiseks. Tegemist on ärilise tegevusega, siis siinjuures kavalik omavalitsus nagu huvi puudub, et majandustegevusega me ei tegele küll, aga kohalik omavalitsus võib olla hea klient, nagu on varasemalt oldud tikka paarkümend hooldus kohta on ostatud seda teenust kasutada. Nii et MTÜ on soovi avaldanud 60 aastat tähtaeg. See tuleneb ilmselt sellest, et kui kasutatakse ka näiteks erainvestor, siis temal on vaja ka teatud sorti kindlust, et investeeringud ikkagi ajaliselt ära tasuvad. Kui me selle oluliselt lühemaks muudaksime, siis potentsiaalselt võib-olla see investeerimishuvi on nagu väiksem. Vallavalitsus andis oma arvamuse. Selline avaldus, mis sisse tuli, täies mahus vallavalitsus nagu nõustus, et teemigi selle tähtaja osas. Ja veel kord selgemalt saab siis väljendatud see, et mis on MTÜ liikused majandustegevuseks.
ja siis ka nagu vastikest vahendatud siia juurde. Et ja kolm kohamise vaatest, et meil ei ole kohustusi sinna investeerida. Üldiselt on, on sisu sellest. Nii, sul on kõik. Et kas on ettekandjale küsimusi? Selles päevakorra punktis ei ole küsimusi. Et siis, mis oli komisjoni seisukoht? Eelarve vahendus on arutus antud hoonestusõigus kongrega kolmi hoonestusõigus andnud ja oli selle koht. Notari tasud ja riigimõõdud tasud, siis MTÜ kohtuna hoolde keskus ise on siin, on siin ka öeldud. Nii, palun. Ja, et see 60 aastat, kas komisjonis küsimust ei tekinud ikkagi, et 60 aastat, kas see natuke palju ei ole, kas keegi seda küsimust ei tõstatatud ja kui tõstatud, et milline see arutelu oli, et kas keegi saab edasi anda selle? Tõstati küll, aga hetkel ei näe nagu põhjust, et seal on, kui on sinna on vajalikud investeeringud, siis kus on 50 ja 60, et ma ei ole uudne juurde. Aga miks ei võiks teha näiteks 20, et vald säilitab omal ikkagi mingisuguse perspektiivi. Jah, et kui on vaja seda kuidagi mingit protsessiks mõjutada seal, et on mingitki hoovad, et praegu lihtsalt visatakse sisuliselt 60 aastaks enda kätest ära. No, ma ütlen nii, et kui kaasata investor, siis tega see tasuvus on pikkaajaline. Et see võib lihtsalt põletada see tahuvi. Tegelikult hoonestusõigus, ütleme, et kui MTÜ tahab midagi teha, ka võõrandada, sellest peab olema eelnevalt omaniku nõusolek, et volikogu. Hoonestusõigus leping sätestab selle, et see tegevus, mis seal toimub, et see on sama suunaline. Et pigem me näeme seda, et me maandame nii-öelda riske võimalike investorite. Et kõik kokkulepped on vahepeal võimalik omanike ja volikogu otsus kohas. Nii, palun. Nii, palun siin. Ja, et ma küsin siis veel, et kas on mingid võimalike potentsiaalsete investoritega, kas või siis suusõnalisi kontakte olnud, et kas on keegi käinud uurimas juba? Tegelikult see ei ole nii-öelda valla asi. Ja huvi. Meie tahame osta teenust. Hetkel on meil, noh, see on ajalooliselt juba nii, et me saame teatud soodustingimustel. See, kes seal tegelikult opereerib, meid tegelikult ei huvita. Okei, okay, ma siis küsin, kui päris põhiline argument oligi see, et investor tuleb ja tahab. Võibolla tema jaoks on investeerinud turvalisuse jaoks 60 aastat oluline. Kohas oli kaalukas argument, siis minu küsimus ongi, et kas vallal on andmeid, et on seal mingi kontakti võtmist või ei ole, et või valdi sekku ühtsas? Me võime rääkida, et tegelikult ei sekku ja me võime rääkida ka siin, et kui kaasatakse struktuurikondid, siis see 60 aastat ei ole nagu teema. Aga see, mis meil praegu seob, meil on vara tasuta tasutamise nagu leping. Et see jällegi igal juhul ka ütleme struktuurikondidest kaasamise puhul see leping ei ole tõsiselt võetav. Et seal on ka ikkagi x plus aastat, nagu 7 plus 2 aastat peab olema üle antud õiguslikul alusel. Nii et no, siin on jäetud jah, selline nagu laia ruum, et aga võrreldes praeguse lepinguga, no hoonestusõigus, no pole just, aga hoonestusõigus leping on ikkagi väga, väga vettpidav nii-öelda leping. Ütleme, ja selles mõttes, et mikkel on ühingule tagab see laenu saamise ühe kriteeriumi ja laenu summa sõltub hoonestusõiguse pikkuse. Aga ma ei oska öelda, mis see pangapoolse kriteerium on. No, siin see jah, et kas 50 või 60, et meil on tegelikult veel tulemas sellist hoonestusõiguse koostöö vormi, et siis noh, me võime rääkida mingi hoone nagu elueast, et kuskil 50 aastat. Noh, seal on see hoonestus vanem ja kindlasti kestab nagu pikemalt, et
komisjon , vallavalitsus ei pidanud oluliseks seda nüüd allapoole ja ülespoole nihutada ja tegelikult komisjon ka , et meie puhul on see , et nad toimetaksid ja tekiks selline nii õigusselgus neil endil , MTÜ sees ja siis omavalitsuse ja MTÜ vahel , et see on nagu oluline . kas meil on MTÜ poolt avaldus siis , kus sa ütled soov 60 aastat , et see on nii konkreetselt . see on nende nagu soov . et eelnevalt oli nagu läbirääkimine ja nende vallavalitsuse tasandil seisukoht kujundatud . me ei andnud omalt poolt ühtegi nagu , et kas see on 23 , tuli avaldus 60 ja nii . nii , Aivar . ma küsiks ka korra , ma tahtsin sama küsida , mida Siim küsis tegelikult , et kas on teada mingisugust , aga võib-olla sellest algusest oli juttu või ütleme , teised teavad seda täpsemalt , et selle MTÜ tekkimise lugu , milline on ja mis inimesed seal taga on , kas nad on seotud mingisuguste suuremate kettidega , mida siin luuakse või lihtsalt korraks sellest ka pilti saada ? MTÜ on loodud 2005. aastal ja ütleme , riik osutas seda teenust , ta ei tahtnud enam teenust osutada . ta oli nõus andma vara üle ainult omavalitsusele . Kõue vald ei olnud nõus võtma , tuldi Kose valda , saadi kaubale , Kose vald võtab . loodi keha MTÜ-na ja siis tehti ka 2006. aastal see vara tasuta kasutamise leping . see , mis seal vahepeal nagu toimunud on nagu MTÜ-s , kus ka ütleme valla poolt on määratud juhatuse liikmeid , tegelikult see ei ole olnud nii-öelda seaduslik . et seal on olnud erinevaid inimesi volikogudest , et kui volikogude koosseisudest , et tegelikult see asi saab ka nüüd jonksu , et meil ei ole , vallal ei ole tegelikult õigust sinna ühte MTÜ-sse nagu määrata juhatuse liikmeks . Need lepingus oli niimoodi lepitud kokku , et kuulub valla poolt nii palju ja see oli . et noh , siis aeg oli ka natuke teine , et nii jah , et nüüd on jällegi see õigus selgus ja tegelikult on olnud ka ju see ootus , et valla vara , et investeerida . noh , ütleme tegevusamplaa on väga lai ja noh , ei ole võimalust , et see on majanduslikult rentaabel tegevus . MTÜ aruanded ikkagi tulemiga , kuid noh , seda on vähe , et . positiivse tulemiga . ja positiivse tulemiga , kuid seda on vähe , et noh , investeerida ja panga ees MTÜ ei ole tegelikult mitte keegi , eriti kui sa varaga nõukogu midagi just ei ole . kas nii saab küsida , et kellele kuulub selles MTÜ-s , kellele kontroll kuulub kellelegi või kes seda ? või ei saa niimoodi küsida ? seal tegelikult on füüsilised isikud . füüsilised isikud MTÜ-s , nii liikmed kui ka juhatuse liikmed ja tegelikult on seal töötavad inimesed okay. . et ütleme nii , et kui tulevikus näiteks leitaksegi nagu ettevõtja investor ja soovitakse moodustada head äriühing , noh , siis see tuleb ka siia lauale . okei okay. . sest et selliseid gruppe on paar-kolm tükki liikvel , kes sellesse valdkonda ju investeerivad , eks ole . ja ütlengi , et tegelikult raha on , aga see omavalitsusel ei ole seda raha . aga tegelikult raha on ja see on rentaabel . ma korra ka öelnud , et ma rattasin ka sama teema üleval ja mina saan aru , et seal jõuti just tulemuseni , et omavalitsusel ikkagi enda , kuna see on rentaabel tegevus , et võib-olla on mõistlik ikkagi omavalitsusel ise toimetada , et kas seda mõtet ei ole , et ikkagi kas siis partneriga või üksinda , et kui ta vananenud rahvastikku ja kõike seda arvestades ja pluss , et omavalitsus peab nagunii neid kohti hakkama ostma hiljem tõenäoliselt osaliselt , et äkki peaks vald ise siin ikkagi tegelikult hoidma jämedat otsa , et seda võiks ka mõelda . ma saan aru , me täna ei annagi midagi ära veel valla käest seda , ütleme asjaga , et kuna ta on rentaabel tegevus tegelikult , siis kas seda arutelu teil ka on juba olnud , et rahvas igatahes jõudis sihukese tulemuseni , et tegelikult võib-olla ei peaks vald üldse ära andma seal kontrolli , vaid vastupidi ise organiseerima selle ettevõtte või vanadekodu ütleme tegevuse , siis see teenima sealt ka väikest tasu . noh , veel kord , et see investeeringu vajadus , mis siin küll taastuseks oli kaasa toodud , et sel aastal 100 000 , siis noh , ta tervikmõttes ei ole kaugeltki 100 000 . meil tekib küsimus , mis me teeme , ma ei tea , lasteaia või gümnaasiumidega või põhikoolidega . et see , et on tulem
ei tähenda seda, et see investeerimisvõimekus, tegelikult hoolekande teenuste arendamise meetmed on suunatud ikkagi nagu erasektorile. Ei ole välistatud kohalik omavalitsus, aga no, see ei ole nagu meie põhitegevus, nende majandustegevuse kasutamine. See on võib-olla maailmavaatumine küsimus, aga teist pidi jah, et ikkagi investeerida sinna, kust võib-olla ka midagi tagasi tuleb ikkagi omavalitsuse mõttes. No teenuskohti on ostetud ju aastas 2006 tegelikult. Jaa, me saame 15% soodsamalt. Maksame nii kui nii. Ei, see on ma saan aru. Nii, Martinil oli ka küsimus. Kas on natukene õige, et hoolekande arengukavad ongi suunama tegelikult, et omavalitsus ei ole ainult üritus, mis peaks hoolekande teenust pakkuma, et see on ikkagi tellitav teenus ja riiklik hoolekande aktsiaselts viib seda palju. No, mitte ainult, vaid see on tegelikult ka turul päris palju eraühinguid. No, lihtsalt võib-olla ka see kommentaar korraks lihtsalt ka sama, mida Siim ütles, et võib-olla nagu strateegiliselt, eks ole, et kui küsiti 60, et siis strateegiliseks võib-olla mõistlikum tõmmata nagu alapu, lihtsalt ütled strateegiliselt. Et selleks, et oleks nii-öelda täiendav hoov, eks ole, et ühes või teises olukorras. Aga noh, kui see on juba läbi arutatud, siis see on läbi arutatud. Nii, aga kui praegusel hetkel rohkem ei ole küsimusi, et ma teen ettepaneku see eelnõu hääletusele panna, et palun siis käega märku anda, kes on siis selle eelnõu poolt. Kõik. Nii, otsus vastu võetud. Läheme edasi päevakorra punkt number 2. On analoogne, siis vallavara loonestusõiguse seadmine, see on siis Kõue rahvamaja. Ettepande teeb samuti siis vallavara tenisvus ja siis riisukoha komisjoni oma, ütleb siis Mirko Kiisem. Tenis, palun. Ja, no siin on puhtalt ikkagi formi küsimus, et ka täna on valla ja MTÜ Kõue külade seltsi vahel sõlmitud hoonestusõiguse leping, kuid hoonestusõiguse leping on notariaalne. Täna ta ei ole notariaalne. Ilmselt aastat tagasi tõeksa tehti see rahastus küsimiseks, et saaks seltsima ehitada, oli kiirelt vaja ja nii tehti. Ka täna on delegeeritud selle tegevuse tegemine, kas ta on siis kogukonnale suunatud või ka majandusliku laadid, et ta on ka täna delegeeritud MTÜ-le, kuid siin selle lepingule viimagi jällegi õiguslikud asjast jooksu, kui nii öelda. Et oleks selge õigused ja vastutuse pool. Et see ühe leheline, mis täna, ühe lehekülleline leping, mis täna on, et see juriidiliselt on päde. Ja kogukonnaga nii-öelda seltsi esindajatega olema kohtunud juba jaanuarist detsembris. Jaanuarist, jah. Ja rääkisime ära, et mis on meie nagu soov, et sellegis õigus selgus tekitada, et nad ise teavad, mis seal teevad, tehku, aga teiselt poolt ka siis vastutavad. Ja siin juhul siis see 10 aastat on see, et farmile, noh, analoogne toodud farmist, kui farmile seati ka 10 aastaks hoonestus õigus. Ja peale selle lõppemist saab otsustada mis edasi ja pikendada ja ka siis pikemaks või lõhemaks. Siin ei ole nagu ärilist tegevust. Siin ei ole näha, et keegi investor tuleb lihtsalt. Nad saavad tegeleda oma tegevusega, mis nad soovivad ja nad ka vastutavad selle kinnistu eest. Riigilõivu notaritasu kannab siin kohalik omavalitsus, sest meie poole huvi see leping juriidiliselt korda saada. Siin on kõik, aga mida palun sinu olnud? Komisjonis arutasime küsimusi tekinud, et põhjaselt
Nii, ja ettekandjatele küsimus Siim. Ja, et mina küsin siis, et siin, kas see jutt käib siis selle samast kinnistust, kuhu valde ehitas selle kõue külapätsi või laululava, kuhu investeeriti 44 või 50 palju see tuleb. Ja see on samas on see laululava ka, aga külamaja konkreetselt on seal peal kõige enne. Näed, see kinnistus suurus on 6900 meetrit. Et aga, kui seal oli hoonestusõigus leping, oli peale, et kuidas siis vald sai üldse oma raha sinna investeerida ja volikogu otsus, et meil oli see laululavade rida, oli küll eelarves, kus see raha võeti, aga tegelikult ju volikogu otsust on vaja, kui see ei ole, kui seal on unestusõigus peal, või siis kui kasutus, et ei saa ju. Ütlen siis nii, et see on unestusõiguse leping või algus peale põhimõttes ühine. See ei olnud materiaalse sõigusega. Ja polnud kinnistus saamatesse kantud, see oli kirjalikult tehtud tollele aegsete teadmiste ja jaoks ilmselt selle pärast, et raha taotada kuskilt. Pigem oli ta reidi leping või kasutamise leping. Aga ka sellisel juhul, et kas omavalitsus saab oma vahendeid panna tegelikult teise isiku valdusesse lepingu antud maatükile, see 50 000 eurot, mille seeriti laululava ehitus, et kas see on korrektne? Kinnistu kuulub kose vahele. Ja kui ta on lepingu antud teise isiku kasutusse. Lepingu. Ehk siis te väidate, et leping oli kehtiv, et kui oleks olnud kehtiv leping, siis oleks olnud seadus rikkumine. Kas on nii? Kui oleks nad reaalselt tõendatud leping on. Aga kui see on kasutusõigus antud teisele isikule, MTÜ-le, ettevõttele, sellisel juhul kui omavalitsus on investeeringus, see oleks volikogu otsus peaks väga olema sellisel juhul. Volikogu otsus peaks väga olema. Ei, volikogu otsus, et me teeme oma kui see kinnist on antud teise MTÜ kasutusse. Et ma küsin, et kui oleks olnud seal see notariaalne leping peal, et kas sellisel juhul oleks olnud seaduse rikkumine või mitte, ilma volikogu otsuseta lihtsalt eraldada 50 000 ehitada laululava ja kasu saab sellest tegelikult. See on üld aktuata, see puuduta siis seda. Ja see ei puuduta seda, jah, et MTÜ on ju tegelikult kasusaaja, et olu, et avalikes huvides tegutseb, aga tegelikult ju valla raha investeeriti olukorda, kus keegi teine tegelikult piltlikult öeldes teenib seal tulu. No, see on tõue külade seits. Jah, kõik kasusaaja. Külade nagu esindaja. Aga et ilma volikogu otsus, et sinna raha panna lihtsalt. Minu küsimus on see, et kas see oli korrekt. Ei, volikogu otsus oli ju selles mõttes olemas, et eelarves oli see objekt. Ei, ole, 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 no seda ma pidin. Ja, siis ei oleks. Ma tahtsin öelda, meil on Tallinnas ka mitme staadioniga sama lugu, et kui on antud onest sõigus kellegile, siis Tallinna linn ei... No ongi, et nüüd edaspidi, me näeme, et kuidas toimetada, kui neil on ka vastutus ja tegelikult miks me nii kiirelt jaanuaris tahtsime kokku saada, oli see, et detsembri lõpus oli peaaegu, et tulekasu seal nagu tekimas sõnnetu kiiretese läbi ja noh, et mis siis oleks juhtunud. Et noh, meil on leping küll, aga see leping ei olnudki nagu leping. Mul oleks sel paar küsimus tegelikult, et lihtsalt, kas ma selle kõigesti aru, et see tegelikult oli hoonestusõigus üleandmise leping, aga see oli lihtkirjalik ja ei olnud teda reaalselt vormistatud. Jah. Okei. Ta oli hoone tasuta kasutamise. Aga volikogu otsusega oli antud. Kõue volikogu otsusega. Ja mis ajast? 2009 Andres Viis. Kõue valla ajast. Ja siis ei. Viimase asjale. Ütleme, et saame nagu asjad korda. Ja, ei. Siis aru saada, et saate. Mul üks küsimus korra veel lihtsalt ka, et lihtsalt jällegi, et paremat pilti saada. Kas see kõue külade selts, ta ühendab... Päris mitut küla seal teha. Üheksat küla. Ja seal nagu alternatiivset organisatsiooni ei ole, nagu mõnel pool on. Ei, ei. Ja, okei. Ja üldse kõue vallas vanas oli palju külas? 48. Ei, nii palju nüüd ka ei olnud. Ei. Ja praegu on 58 küla ja pindala oli täpselt selles mõttes, suht sama enne oli 238 ruutkilomeetrit kosevalla suurus, siis te võite arvestada ja praegu on 528. Ühesõnaga,
mingi kogus külasid seal ümber, see just, mitte just, mingi piiratud just, kogus, just, sõue keskus just, ümber. Just, just. Korra küsin, mis roll härra Kristo Soodla seal end tüübis on? Kas on juhatuses? Ja kes seal veel juhatuses on? Tiiu. Ja Kristo Soodla. Ja see rohkem on? Võime vaadata kohe järgi selle aga, kas... Ei, on ju aru saada. Kes seal juhutus Olen kui bioloog ja Argo Plaan. Kõik. Ma arvan, et see ei ole nagu viimane, et siin on veel. Kas on veel ettekandjatele küsimusi? Või mul on ettepanek minna ka eelnõu hääletusega edasi, et ta panen siis oonestusõiguse eelnõu hääletusele. Palun siis käega märku anda, kes on selle poolt. Kõik poolt, otsus, vastu. Päevakorrapunkt number 3 jäi välja, nüüd läheme uue päevakorrapunkti ja 3. Korraks meie natuke hiljaks, mis selle 3 oli? See oli varaliste koostuste võtmine, võttis välja valla valitsus. Võttis tagasi? Järgmisel korral ja, okay. Läheks. Oli mingi selgitus ka? Oli selgitus, et lihtsalt seal nende moodulite ja muude asjade innad ja tasakaalu või tegelikult vastavalt angetele ja muudele, aga see on järgmise. Ja okay. Ma saan ka repliigi ütleks, et veel selle kohta, et kogukond ühendab enne valimisi kanda lubasid, et sukkast kiirete rabistamist ei toimu, et kui see moodulit intsa 3-400 000 tuleb, et mõelge tõsiselt, et selle koos uuemise mõisaküsimuse peale ka, et muidu on 2 aastat ja 400 000 euri läinud, et äkki peaks ikkagi mõtlema, et suures pildis on kui lubasid. Et... See mõis ongi pikem lugu, et jah, kuid sügisel on vaja ka Ja lapsed ära mahutada, mis iganes miljonistega ei ole see sügiseks ka mõisa teoreetiliselt nagu viimalik. Lihtsalt 7. märts oli meil üks hinnaindikatsioon ja 20. hiljem. Nüüd tuli meil teine järgmine nädal, teisipäeval on läbirääkimise kohtumine. Oodame saada paika, aga ütleme nii, et me ei ole ainus omavalitsus, kui meil on selgune vastu seina ja kui ei taha meie seda konteinerit, siis võtame ütla kõige teine. Me on mõelikult pool miljonit suur raha, et meil ehitusspetsialist koalitsiooni rõhad Virpa ütleb, et selle eest saab, ma usun, päris isakas ruumid teha juba kuskile, et mõelge tõsiselt, et midagi jäävad selle eest, mitte konteinereid. Aga teeme niimoodi, et see on järgmise volikogu ja vahepealgu komisjoni teema, nii et minu ettepanek on edasi minna päevakorra punkt number 3, siis uue päevakorra järgi, siis on Kose vallale kuuluva kinnistu koodmamine isikliku kasutusõigusega. See on siis Andres Kreitsi kasuks ettekande teed siis Maa ja Keskkonnakomisjoni esimus Martin Lünnab. Palun, Martin. Kose valla volikogu otsustab seada isiklik kasutusõigus Andres Kreitsi kasuks tähtajatud Kose vallale kuuluva Armi külas, Armi maasikame tee, kõik üks kinnistule pindalaga 24 ruutmeetrit ehitatavale maapaabeliilile vastavalt lisatud plaanile. Et kõik on saanud selle plaaniga tutvuda, kõik on saanud seda taotust lugeda, et kas on ettekandjale küsimusi? Ei ole, nagu ma näen. Siis paneme eelnõu hääletusele ja palun käega märku anda, kes on siis selle eelnõu poolt. Kõik poolt, otsus vastu võetud. Päevakorrapunkt 4. Kose vallale kuuluva kinnistu koodmamine isiklik kasutusõigusega kohala vesi OÜ kasuks. Ettekande teeb siis Maa ja Keskkonnakomisjoni esimees Martin Linnas. Palun, Martin. Kose vallale otsustab seada isiklik kasutusõigus kohala vesi osa ühingu ühis veevarustuse ja kanalisatsiooni rajatiste talumiseks. Alla volikogu ja ka Maa ja Keskkonnakomisjon on seisukohal, et Kose vallale kuuluvate kinnistute koormamine isiklik kasutusõigusega Tuhala vesi OÜ kasuks on taadatud eesmärgiga on kooskõlas avaliku huvidega. Selgituseks lihtsalt, et Tuhala kirkonnas on
Kose vallale kuuluvad teede all vee- ja kanalisatsiooni rajatised, mida siis on vaja hooldada ja remontida. Selleks on see kasutusõiguse seadmine oluline. Ja. Nii, kas on ettekandjale küsimusi? Ole, teen ettepaneku eelnõu panna hääletusele. Palun käega märku anda, kes on selle eelnõu poolt. Nii, kohal oli poolt, otsus vastu võetud. Nii, edasi. Edasi on päevakorra punkt 5 ja need tegelikult tuleb meil kõik läbi hääletada, aga ma lihtsalt, kui Martin teeb praegusel hetkel ühe ettekande, et 5-21 päevakorra punkt, need puudutavad kõik ühte kergliiklust teed, no selles mõttes osaliselt ühte kolu oru teed ja siis sealt edasi väikesed piired, mis lähevad siis lasteaia ja kooli poole. Aga nad on kõik selles mõttes ühega seotud, et pigem me hääletame, aga esimeses siis selles päevakorra punkt 5, et siis Martin räägib pikemalt ja edasi siis teeme hääletusi. Et siis kõige esimene on tähti kinnistule Kose valla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Ettekande siis teeb Martin, palun. Kose vald soovib ehitada valgustatud jalgratta ja jalgteed, riigitee, koluteed, tammiku äärde, moodustades olemasolevate jalgratta ja jalgteedega polu, saula ja oruküla ühtse jalgratta ja jalgteede võrgustiku. Põhiprojekti on koostanud osa ühing Tinter-projekt. Kose vallavalitsus ja transportiamet on sõlminud 16. märtsi 2022 koostulepingu, millest tulenevalt on vajalik maaomandi küsimus lahendamine. Pärast isikliku kasutusõiguse seadmist on Kose vallavalitsusel võimalik välja anda ehitusluba ning korraldada riigi hange valgustatud jalgratta ja jalgtee ehitamiseks. Nii, kas on ettekandjale küsimusi selles osas, selle, mis puudutab seda teede kasutusõigusi? Ma küsiks korra siit, selle tee enda plaani kohta, et need ületuskohad, kus need teeületuskohad planeeritud on, et siin kilomeetri välja toodu, aga kes on täpsemalt? No see joonis, mis ma eraldi saatsin, on see ja seal on olemas, need ja need tegelikult on nad ikkagi tee kulgeb paremal pool, kui me läheme kolust oru poole ja ületuskohad on valdavalt siis, või no ongi nad selles kohas, kus täna käivad inimesed üle, ehk siis Leinamäe ja siis selle tähega juures. Et selle skeemi ma lisasin juurde veel. Et kas on veel küsimusi? Siis ma olen ette nimelt tähti kinnistule Kose valla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Nii, ja siis mul on ettepanek panna eelnõu hääletusele, et palun käega märku anda, kes on siis selle poolt. Ja tasutakse ole, et tasutakse või on siin siin on selles mõttes selle kasutusõigusest tasu ei maksta, aga nende samade kasutusõigustega siin läheb suurem osa pärast võõrandamisele ja ka see on sellepärast vaja, et see omandi õigus hetkel korda teha. Ja kui minnakse võõrandamisele, siis seal on tasuta kuni teatud summadeni. Osadel juhtudel ilmselt ka veel sundvõõrandamist. Ja veel ruutmeetrit. Ja, just. See on väärus, et kasutusõigus on. Nii, Tõnis, palun. Tahaks tasuta saada küll, aga nagu kõik maamaitud nii ei arva, et jäämedalt öeldes kõikide maade võõrandada, kui teadudes ka sundvaldus tasu kuskil 30 eurot tuleb isegi välja käia. Nii et, aga noh, kinnistuid on ka oma jagu, et kahjuks sundvalduse teema on ettearvamatu selles mõttes, et kui me oleme saanud indikatsiooni, et millega siis kui ma 5 eurot ruutmeeter või 1 eurot ruutmeeter, siis see on lahendus, aga sundvaldus võib tulla ka kohtusse pöördumisi, mis tähendab, et see venitab aega, mis tähendab, et riskid, teotusriskid nagu suuremas. Aga tegeleme asjade nagu järjekorras, et kuskil 30 eurot on see täiendus kuru lisaks. Maakorraldustoimingud, tänase teadmise juures 18 000
püüame leida odavamat lahendust indikatsioonil 10, aga 18 000 lisaks siis jah, ehituskulu silma võtse. Me tuleme tegelikult nende võõrandamiste juurde veel volikogudest tagasi, et esialgu on sellepärast, et saada ehitushange välja. Et aga ma panen nüüd uuesti selle eelnõu hääletusel, palun siis uuesti käega märku anda, kes on selle poolt. Kõik poolt otsus vastu võetud. Siis päevakorra punkt number 6, välja kinnistule kosevalla kasutusõiguse kasutusõiguse seadmine. Palun Martin, et ma lähen seda teed, et panen siis eelnõu hääletusel, et palun siis käega märku anda, kes on selle poolt. Kõik poolt otsus vastu võendud. Päevakorra punkt number 7 on allikme kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Samamoodi teen siis ettepaneku panna kohe eelnõu hääletusele, et ta, kes on selle poolt, palun käega märku anda. Kõik poolt otsus vastu võendud. Päevakorra punkt number 8. Jõgila kinnistule kosevalla kasuks isiklik kasutusõiguse seadmine. Ettepanek siis eelnõu hääletusele panna. Palun käega märku anda. See on poolt. Kõik poolt. Otsus vastu võetud. Päevakorra punkt number 9. On Karimäe kinnistule kosevalla kasuks isiklik kasutusõiguse seadmine. Samuti. Olen eelnõu hääletusele, palun käega märku anda, kes on poolt. Kõik poolt, otsus on vastu võetud. Umbes pool on veel. Päevakorra punkt number 10. Kukemäe kinnistule kosevalla kasuks isikus kasutusõiguse seadmine. Palun käega märku siis anda, kes on eelnõu poolt. Kõik on poolt, otsus on vastu võetud. Päevakorra punkt number 11. Lennu välja kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Olen eelnõu hääletusele, kes on siis selle poolt, palun käega märku anda. Kõik poolt, otsus vastu võetud. Päevakorra punkt 12. Paju kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Eelnõu panen hääletusele, kes on selle poolt, palun käega märku anda. Kõik poolt, otsus vastu võetud. Päevakorra punkt 13. Raudsepa kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Panen eelnõu hääletusele, kes on selle poolt, palun käega märku anda. Kõik kohal oli, et poolt, otsus vastu võetud. Päevakorra punkt number 14. Raudsepa kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Panen eelnõu hääletusele, kes on siis selle poolt, palun käega märku anda. Kõik poolt otsus vastu võetud. Minu andmetel on päevakorra punkt number 15. Saare kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Palun siis käega märku anda eelnõu hääletusel. Kõik on poolt otsus vastu. Päevakorra punkt number 16. Sõbra kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Pane eelnõu hääletusele, palun käega märku anda, kes on selle poolt. Kõik kohal oli, et poolt otsus vastu. Päevakorra punkt number 17. Tammiksaare kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Panen eelnõu hääletusele. Palun käega märku anda, kes on selle poolt. Poolt otsus vastu võetud. Päevakorra punkt number 18. Tähepaju T1 kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Panen eelnõu hääletusele, kes on selle poolt. Palun käega märku anda. Poolt otsus vastu võetud. Päevakorra punkt number 19. Tähepaju kinnistule kosevalla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Olen eelnõu hääletusele. Palun käega märku anda, kes on selle poolt. Kõik poolt
valitsus vastu võetud. Päevakorrapunkt number 20. Mandi Velme kinnistule Kose valla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Olen eelnõu hääletusele, kes on selle poolt, palun käega märk anna. Kõik poolt, otsus vastu võetud. Päevakorrapunkt 21. Veerumäe kinnistule Kose valla kasuks isikliku kasutusõiguse seadmine. Olen eelnõu hääletusele, palun käega märk anda, kes on selle poolt. Kõik poolt, otsus vastu võetud. Sellega me jõudsime lõpuni. Päevakorrapunkt number 22. See on siis Ardu laste ja Ardu kooli ümberkorraldamine Ardu kooliks. Et ettekande siis teeb abivallavanem Kadri Kiis ja mina siis annan seisukoha hariduskomisjoni seisukoha. Palun, Kadri. Ja volikogu vallavalitsus on siis ettevalmistanud eelnõu, mille ülesandeks on siis ümberkorraldada Ardu lasteaed ja Ardu kool ühiseks asutuseks Ardu kool. Nii Ardu lasteaed ja Ardu kool on haridusasutused võrreldes teiste haridusasutustega väiksemad. Ja kui jaanuaris andis meile teada siis Ardu lasteaed direktor, et ta sügisest tahab minna pensionile, siis hakkasime seda eelnõu ette valmistama. Ja selle ümberkorraldamise eesmärk on siis tegelikult pakkuda lastele ühtlust kvaliteetset haridust juba lasteaiast kuni põhikooli lõpuni. Koole lasteaed asuvad kõrvuti, lasteaias jagavad lasteaed ja kool jagavad osaliselt juba nii oma personaali. Suurem osa lapsi asuvad õppima Ardu koolis, ehk siis selle ümberkorralduse põhiliseks põhjuseks ongi siis juhtimise tõhustamine. Kaks väiksemat asutus tekib üks suurem asutus ja selle kahe asutuse liitmisel tekib tegelikult juurde ka üks siis ametikoht, õppejuhi ametikoht, mida varasemalt ei olnud ei lasteaias koolis. Et loodame sellest protsessist siis sellist tugevat haridusasutust ja loodame ka tõhustada juhtimist. Oleme palunud siis arvamust nii lasteaia hoolekogult kui teda koogiliselt nõukogult ja samuti ka Ardu kooli hoolekogult, õppenõukogult ja õpilas esindused. Arusaadavalt oli Ardu lasteaia hoolekogu ja ka töötajad selline murekoht see, et nad kardavad, et nad jäävad kõige tahaplaanile, et põhikool on ikkagi põhikool. Aga samas ühiselt arutledes saime aru, et see on võib-olla selline töökorralduslik teema, mida siis asutuse juht saab vastavalt olukorrale siis ilusti sättida, et kui see peaks tekkima. Aga praegult rääkides siis Ardu kooli direktoriga on tema igal juhul selline plaan, et leevendada siis seda lasteaia töötajate muret, et ei ole kedagi igapäevaselt võib-olla enda majas, et see õppejuhi töökoht hakkaks siis just olema nagu lasteaia majas. Ja Ardu kooli, koolekogu, õppenõukogu ja õpilas esindused olid siis selle ettepaneku poolt või pidasid seda mõistlikuks. Ja seda eelkõige põhjusel, et nii, et naa kogukond on üks, lapsevanemad on ühed nii lasteaias kui koolis, et see on pigem nähti selles nagu võimalust veel paremaks koostada. Ja kui nüüd volikogu siis selle otsuse teed, et siis peale seda peame kindlasti siis teavitame nii haridusministeeriumi lapsevanemaid, ja ka neid kohaliku omavalitsusi, kelle lapsed siis käivad meie Ardu lasteaias ja koolis, et tegelikult sealt Paide linnast on nii koolilapsi kui Ardu lasteaia lapsi. Meile siin käinud. Nii, Kadril, võib ma
ütlen enne hariduskomisjoni seisukoha ka ära ja siis teeme ettekandjatele küsimused, et samamoodi hariduskomisjon siis arutas seda ja tegelikult komisjoni liikmetel oli siis leiti, et mõlemal pool siis võiks olla vähemalt 0,5 õppejuhi kohta. Kuid samas te tõdete, et juht peaks otsuselt ikkagi oma struktuuriga ise vaika panema ja peaks kindlasti olema nii koolis kui lasteaias siis juhtkonnas keegi kohal. Et see oli valdav komisjoni seisukoht, välja arvatud üks komisjoni liige, kes jäi siis eri arvamusele, kes esitas oma eri arvamuse eraldi. Et see on minu poolt. Kes see oli? Edamai Tammist, kes on lasteaia juht ise, tema esitas selle eraldi. Ja pigem oligi, aga nüüd palun küsimused. Ma lihtsalt ütlen lihtsalt kõrvale, kuna ma olen juhuslikult Pelle asendusliige, siis Pelle kirjeldas mulle seda asja, et tema oli ka Edamai Tammist siis arvamusega. Ma mõtlesin, et kas see oli see, et sama meelt, aga ta ei jõudnud õigeks, kuna see oli väga lühike aeg. Oli arvamuse avaldamiseks, et tema seisukoht oli sama lihtsalt, et teaks ja toetas. Ma küsin siis, et kõigepealt võib-olla hakkame suuremast õiksemaks välja poolt ise poole tulema, et kas võib olla siin ikkagi ka pigast vaates ettevalmistus selleks, et Ardus ühel päeval on meil lasteaed alkohol. Et ikkagi see on esimene samm selles suunas, et kuluaaris on siin räägitud, nii palju koole on meil, nagu oli samm liikud ise rääkinud. Et kas siin ei või olla siis esimene samm ikkagi selles suunas, et Arduus on lasteaed alkohol tulevikus? Selles mõttes seda teemat pole üleüldse tõepoolest käsitletud. Praegu on lihtsalt, me oleme rääkinud ühise juhtimisele viimisest ja sellest, et kooli ega lasteaia töös ei muutu midagi. Ühtegi rühma kinni ei panna, ühtegi klassi kokku ei liideta. Et selles mõttes tõesti siukest juttu pole olnud. Jah, okei, siis ma tulen natuke ise poole, kui ütlesid lugupeetud Tarnivalla, mitte midagi ei muutu, mitte midagi ei muutu. See ei muutu. Just ütlesid ise, et mitte midagi ei muutu. Selles mõttes, et klassikomplektides ja rühmatamused muutu, aga tuleb juurde õppejuhi ametikoht, mida varasemalt üldse ei olnud. Ei koolis. Aga ma just jõuan nüüd sinna, et lasteaial oli enne juhat ja nüüd hakkab õppejuht olema, kes on tegelikult ka ikka tegutseb lasteaias ja sisuliselt nimetatakse üks ametikoht ümber lihtsalt. Ehk tegelikult sisuliselt ei muutu ja midagi jätta vahetab ühe ametikoha nimetuse ära, et kui see õppejuht peaks olema, siis ma saan aru, et pigem oleks ju kooli seda vaja tegelikult. Nii, mõlemal kool on õppejuhti vaja ja selles mõttes, et kui praegu lasteaia juhataja tegigi oli nagu kund kriimsil, eks ju, 10 ametiga, et selles mõttes see ei ole ka päris riik. Et nüüd õppejuhti on kriimsil siis? Ei ole. Siis ta on väga konkreetselt ühe ülesande peale, eks ju. Aga kes siis need ülesande ära teeb, mida lasteaia juhataja tegi enne nagu kund kriimsil? Selleks ongi ju õppejuhtuse juhataja või juht direktor, eks ju. Ehk direktor saab siis koormus juht kõvasti juurde. Aga samas kooli direktori väheneb ka, et see, ütleme, tahab ka veel tunde, ta oli osaliselt täitis siis neid õppejuhi kohustusi, eks ju. Ja tegelikult korrastus kogu see maastik. No õppejuhi tippnud keskendub lasteaial oli jutt enne just, et... Ei, ta töökoht oli lasteaial, et ta töötab nagu... Füüsioon on lasteaial, aga ta tegelikult teeb ka kooli neid nii-öelda õppejuhi asjad, et praegu ma lihtsalt... Ma tahaks kõige panna vajama selgitusi kuulata tegelikult ikkagi, et ma ei ole ettekandja. Ma küsisin, ütlesin seda, et ütleme, õppejuht läheb lasteaeda, eks ole. 0,5 kohta jääb ta lasteaeda, 0,5 kohta jääb ta kooli. See, kuidas kooli direktor, asutuse direktor seda jagab, kuidas see koormus on olema. Aga minu küsimus oli, kuidas, kes siis teeb selle töö lõpuks ära ikkagi, et ma saan aru, et ennem oli lasteaia juhataja kund kriisil, kui oli 9 ametit, kes tegi seal igasuguseid asju. Nüüd tuleb tema asemel, et see on 0,5 kohad õppejuht ja Ardu kooli direktor siis hakkab tegema kõiki neid asju, mida varem tegi lasteaia juhataja, ma saan aru. Ja omakorda siis õppejuht peaks nagu võtma siis teie jutu järgi 0,5 kohta, peaks võtma siis direktor midagi vähemaks. Kuidas, mis see tegelik sisuline kasu on? Sisuline kasu ongi see, et mõlemad asutused on väikese kasutused tegelikult. Ja tegelikult ei ole, ütleme seda täiskohta, direktori kohta neil ka, eks ju. Ja nad täidavad seal neid erinevaid rolle, eks ju. Ja seal praegu see annab võimaluse väga konkreetselt, et meil on üks asutus juht, kellel tegelikult on ressurssi korraldada nii lasteaia kui kooli tööd, eks ju. Ja lisaks on ta õppe- ja kasvatustööd, õppejuht,
mida kunagi pool enne ei olnud . pigem see õppekasvatustöö osa ongi see , mis saab . see on puudu ja just... selles mõttes suurem on pool . ja aga lisaks samas , aga ei ole enam lasteaiajuht , kes ennem tegi väga olulisel määral tööd , ma saan aru , et see praegu esitati seda küll niimoodi , et see on suur võit , aga pikas vaates mina näen siin ainult ohtu , et Tartu koolis saab ühel päeval lasteaed algkool . teiseks , et praegune koolidirektor saab omale portsu kohustusi , tekib seal mingisugune ametikoht , mis on otse ühe jalaga koolis ja ühe jalaga lasteaias . et Anneli , sina oled volikogu esindaja seal koolis , mis sina arvad ? sa oled rääkinud lapsevanemalt , mis sinu seisukoht ? ma olen selle poolt , et see , et need kaks asutust loomulikult kokku lähevad , et tegelikkuses meil on ikkagi need kaks asutust väikesed  raudselt on normaalne , et seal on üks juht . jah , ma jään arvamusele , et lasteaias ja koolil võiks olla eraldi õppejuht , sest nad on ka erineva pädevusega . ühes koolis on üheksaklassilised , noh , on kool ikkagi ja siis me räägime alusharidusest . see , millise inimese me tulevikus tõesti leiame , võib-olla meil on olemas kuskilt tulemas inimene , kes on nii kursis alusharidusega  kui kursis põhikooli õppekava ja nende suundadega , siis on hästi . kõik oleneb jah , tõesti inimesest . ehk siis aga sina arvad , et seal nagu midagi halvemaks ei lähe , et see ei ole nagu üks samm ikkagi nagu Harmi kunagi hävitati ja hävis , et praegu kogu selle kahe kooli asutuse kokkupanemisega tegelikult kvaliteet langeb . lapsed ei taha enam seal lõpuks ajama , tahame lapsi sinna kooli panna või lasteaeda panna , tekivad probleemid ja see lõpebki , et see Argu koolis saab Argu lasteaed põhikooli ja lasteaial algkool , et kas sa ei näe seda ohtu praegu sellist, kui toimiv asi keeratakse pahupidi või tehakse ümber , et tulemus võib olla hoopis vastupidine sellele , mida te ootate ju tegelikult . mind praegu abivallavanema põhjendused ei veendunud küll mitte kuidagi , et seal midagi paremaks läheb . mina näen vastupidi , et lasteaiajuhataja kaob ära , kellel ennem oli palju vastutust . koolidirektor ilmselgelt ei jõua lasteaia asjadega tegeleda kogu aeg . ja seesama sinu viidatud see ametikoht , kus on 0,5 lasteaia , 0,5 koolis , et ta ju ei , noh , ta ei asenda ju lasteaiajuhatajat ka , et mina näen pigem ohtu , et seal ei lähe paremaks , vaid seal läheb halvemaks asi . veel kord , et sina võid öelda siis volikogu liikmena , volikogu esindajana , et sina oled , sulle tundub , et see plaan on hea . Siim , kas tohib selles mõttes öelda , et miks peaks olema meie huvi , et kuidagi asi nagu halvemaks läheb ? ei olegi , aga samasugusest käpardlikkusest võib ju ka minna halvemaks . seda on ju vale suhtumine meil siin palju . ma olen väga puudutatud praegu , kui sa ütled , et on käpardlik , ei ole . ma siis tõin sulle välja , et võib minna ka halvemaks . palun , võtame üks haaval . kas riskid on ? Katrin oli Mirko ja siis Aivar . mina tahan teada täpsemalt detaile , Aivar , aga me ei räägi , ta räägib üldse , jah , läheb paremini . täpselt detail on see , et kaks direktor läks pensionile . ma saan aru , ei , see ei ole ju plaan , see on ju . sa küsid , mis ettepanek või plaan on ? mis su ettepanek on ? ja siis ma ütlesin , et teil ei ole läbimõeldud see asi . mina näen , et mõistlik oleks võib-olla ikkagi jätkata lasteaia ja põhikooli eraldi asutustena . et see jutt on , see käib iga liikmese juures , et kaks väikest asutust paneme kokku , läheb paremaks . ma olen seda kuulnud 8 aasta jooksul ja igal pool mujal ka nii palju . ja ma võin öelda , et poolte kordadel jah , läheb paremaks . poolte kordadel läheb halvemaks ja kui on näha praegu , et ei ole see asi läbimõeldud , 0,5 kohta siin , 0,5 kohta seal , üldse direktor hakkab vaatama seda... , et siis tegelikult mina ei näe , et siin kindlalt see asi paremaks läheb . nii , läheme edasi , Katrinil oli ka . Anneli ütles , et see mõte , mis meil tegelikult hariduskomisjonis oli , et 0,5 ja 0,9 , see oleks nagu väga hea , aga siin tekib nagu see probleem , et kas on võimalik leida poole kohaga uut inimest , kes on saanud koha peal mõlemas asutuses , ei ole potentsiaali selleks no. ? ei saa päris nii öelda . selles mõttes potentsiaali , mitte potentsiaali , vaid sellist praegu laulujaamas varianti on ju . ma saan aru , et siin vallas on ju praegu meil olnud neid õppejuhi otsinguid , konkursi , mis ei ole nii edukalt läinud , et veel saada Hardusse inimest mõlemasse poole kohaga on , noh , on päris keeruline , kuigi oleks ikkagi , sest tõesti , need on alusharidusest kuni põhikooli lõpuni , see ampluaa on nii lai , need probleemid on nii erinevad  kuigi me ütleme , et lapsevanemad on küll nagu samad , see tõhustab koostööd , aga noh , see mängumaa on nii erinev ja tegelikult ikkagi põhikoolis on , see töö on seal väga raske , kui me räägime sellest kolmandast kooliastmest on ju , et ma tegelikult jah , olen ka mures , et mis sellest , kui pädev see inimene on , kes peaks suutma siis tõesti nullist sajani teemasid käsitleda . sinuga , nii . Anneli , Aivar , Timo . No, ennem kui sa siin ütlesid , onju , siis ma tegelikult näen ju seda , et kasu , et miks , mis sellest liitmisest onju ,
meil on ainult see õppejuhi teema praegu laual. Kindlasti on see targad otsused aitavad seda lahendada, aga kasu on ka ja, sest et meil toitlustus, meil on majandus, et seal tuleb tegelikult arvatavasti ka kokkuhoidu. Sest et kui sa nagu kahes köögis toitlustus korraldad, siis on oluliselt lihtsam nagu seda teha ühe asutuse põhiselt ja erinevaid muid, ma ei tea, alustades vetsupaberist ja need asja. Nii, et see tuleb odava. See majandus tehnilis ei jätta küsimus. Nii, siis oli Aivar, palun. Et mina kindlasti olen seda meelt, et liiga sageli igal pool on viinud sellised liitmised tegelikult just nimelt täpselt selleni, et nad muutuvad ühel hetkel, muudavad nii-öelda mingisuguse järgmise sammu loogiliseks. Sa Kadri ütled, et keegi pole sellest arutanud, et minna üle lastajad alkoolile. Aga vaata enamik asja maailmast lähebki niimoodi, et keegi kuskil näeb, milleni see viib ja lihtsad inimesed, kes viivad neid asju ellu, nad ei tule selle peale. Et ehk siis minu enda kogemus, ma olen nagu hästi suur väikeste koolide ja väikeste õppeasutuste toetaja. Minu enda kogemus, mul ei ole nagu ühtegi hea, kui ma tuleksid pähe, püüdsin läbi mõelda. Kõik nad pigem lähevad selles suunas, et sellele tehakse esimene samm ja sellele järgneb tegelikult järgmine samm, millele tekivad juba siis mingisugused majanduslikud argumentid ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Eks see esimene samm, mida tehakse, mida väga paljud teevad, võibolla isegi kõik teevad heas usus, see esimene samm viib selgelt sammuni kaks ja sammuni kolm. Et ehk siis minul on ka väga selge hirm selles, et see viib lastajad alkooli tekkimisele ühel hetkel ardus ja selleks on siis järgmised argumentid. Ja siis muutub positiivseks argumentiks see, et nad on juba koos üks asutus, et muutub äkitselt. Ja minul on väga konkreetne ettepanek selle kohta, et jätkata iseseisvata asutustena. See on põhimõtteliselt, see peaks olema tegelikult selline strateegiline nagu mõte, et kõikide valla haridusasutuste jätkamine sellisel moel, et ehk siis sellised asjad nagu ei tehta. Et see on ju tegelikult täpselt, see on üks järjekord samm ääre maastumiseni ja selle sammu nimi on tegelikult siis see, et praegu teeme nii-öelda heas usus ja sellega ütleme ette järgmise sammu. Lisaks ma julgen mõelda selliselt, et Alvar teab seda ilmselt paremini või oskab selle nurga pealt kaasa mõelda, eks ole, või mõtleb ilmselt selle olnud rohkem kui mina, et tõenäoliselt nii seal Tartu maante nüüd siis, et Tallinnasse sõiduaeg ka ardust on oluliselt muutunud varem või hiljem jõuab see Tallinna eeslinnade või eesasulate siis jõuline elamarendus ka ardun. Ja see tähendab siis seda, et seal tekib nii koolis kui ka lastajas vastupidi pigem surve kohtadele ja nii edasi ja nii edasi. Eks siis see tundub ka selle nurga alt nagu selline lühike mõtlemine, lahendada hetke mure. Ja, et selle kohtas, et pigem vastu ma tahan öelda, et see ei ole üldse kui mingi takistud, et kus see seitskond ka seal suuremast kasvab. Need näitab, mida meie uurisime, olid palju suuremad. Nii põhikooli lasteaadu, näiteks siin samas meil üsna lähedalt Raasiku põhikool, mis on tegelikult lastajade kool koos, kus põhikooli astmes on 200 last ja lastajas 100 last. Haguti siin samas Raplamaal näitena, kus on tegelikult palju suuremat õpilaste ja lastearvide kaasutused. Mis on ühise juhtimise? Nõus! Siim ütles ka seda samamoodi välja ja loomulikult sõltub see lõpuks inimestest, suhtumistest ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, aga kahtlemata me võtame riski. Ehk siis ma jään selle juurde, et ma arvan, et me peaksime säilitama kõik haridusasutused sellisel moel, nagu nad on ja see on ka minu ettepanek, mida Mirko küsis, mis Siimu ettepanek on mina. Minu ettepanek on see. Järgmisena, Timo, palun. Ma toon veel, et oli Kaju koolis on minu samamoodi, et tehti ka mingil hetkel ja seal pole näiteks ka 90 ära kadunud. Aga mis oli see kasu, mis praegu nagu näiteks see õppejuhi teema tuli? Siis hariduskomisjonis me rääksime ka seda nii-öelda probleemi, et võib juhtuda, et on ühes majas ainult ja teine maja ei tule nagu nii-öelda, ei saa oma õppejuhti. Aga miks seal on vaja poolitada, on see, et täna on ühes majas suhteliselt vähe õpilasi, et anda täiskohta õppejuhti. No kui me räägime koolist, siis me tegelikult on ju ka seotud selle nii-öelda haridustoetusega, mis tuleb riigitada. Et kui seal nüüd
ja miks direktor suudab teha, kui ennem oli direktor, me räägime, et oli hull kriimsil, siis ta pidi tegema õppearendustegevusega, no näiteks lastajas, ta pidi tegelema majandusküsimuste ja kõige sellele. Nüüd saab nagu selle ühe poolega tegeledagi direktor ja tegelikult teiste osadega, mis on õppearendustegevus ja mis on tegelikult, mis vajab isegi võibolla suuremat, võibolla, no minu meelest vajab nagu suuremat nagu suunamist ja vaadet. Siis tegelikult õppekasvatustegevusega peaks tegelema just õppejuht ja seda on tegelikult rohkem vaja, ma arvan. Et majandusküsimustega see juht, okei, vaade peab olema juhid, sellest ma saan aru, et nagu kooli ja lasta ja juhid peab olema see arengu vaade ja kõik, aga tegelikult ju seda reaalt õppetegevust ja seda suunab ikkagi ka õppejuht. No ja need on rohkem tehnilised küsimused, mis tegelikult on lahendatavad ühe või teise juriidilise vormi. Ma lihtsalt ütlesin praegu sellest, et kui meil on kaks direktorit, mitte ühtegi õppejuhti. Et see olukord on halve. Ja vaata, ma tahtsin öelda, et kui meil on üks direktor, kes haldab näiteks majanduslikult mõlemad majad ära, aga mõlemas on nagu õppejuhid, kes suunavad õppetegevust, siis tegelikult on, mina arvan, et on areng olemas. Nii Siimul oli veel siin küsimus. Et kõigepealt, et tema mõlemas majas ei saa juppi just olema, et praegu tuleb 0,5 ja 0,5 meile juttu järgi. Ei, see oli ettepanek lihtsalt struktuuri teeb ikkagi lõpuks direktor. Ehk siis võib juhtuda, et ka ei ole lasta ja lõpse õppejuht ja saab ainult õigul õppejuhi või on ainult lasta. Ei, siin oli ka see ettepanek, et pigem ikkagi soovitus see, et igas majas oleks juht. Õppejuht või... Juht, kas see on siis direktori või teine või õppejuhi näol? Sest lihtsalt ütleme, et Timo tuli siin näite Kaius, siis Kaius on nii lasteaias või koolil eraldi direktorid. Eraldi direktorid täiesti kindlasti, mine vaata kodulehti. Ja mis puudutab Hagudit, Hagudi näidet, ma olen Rakla teemal hästi kursis ja Hagudi ümber käivad jutud juba on pikemalt käinud, et selles lõhel hetkel tehakse väiksem, võetakse kooli astmeid vähemaks, nii et see näide ei päde mitte kuidagi. Et see on vastupidi näide vastupidises suunas. Aga ei, ja mis Anneli rääkis, et arvatavasti tuleb kokkuhoidu ja Merle ja võib-olla majanduspoole pealt, et ärge alahinnake volikogu. Tulge valmistage korralikult ette, kutsuge koolidirektori siia, me saame küsida kõiki neid küsimusi struktuuri kohta. Tulge läbimõeldud plaaniga, näidake ekraaniga, palju tuleb majanduspoole pealt kokkuhoidu. Tehke normaalselt, me ei ole siin mingi... Ei, me praegu teisnud kokku. Aga just kineldati põhjemuse. Ega sa küsisid. Just me ei rääkinud, me tegelikult rääkinud. Ja vaatad praegu, et ka otsuse eelnud, siis sa näed, kui palju on täna tegelikult tehtud koostööd kõikide nende erinevate organisatsioonidega. See on kõik ausaadav, aga mõtlen, et ei saa öelda, et see on nagu... Rahaline kokkuhoid tuleb, et... Aga... Hariduskomisjoni esimees rääkis ja... Sa lihtsalt ise ütlesid, et mis... Sinu arvamus on. Jah, ja mina näen tõesti seda... Et seal on võimalik kokku hoida, aga see on minu arvamus, aga siis see pole eesmärk. Aga kas teile ei tundu ka, et oleks volikogu suhtes kõige, kui te kõik on aspektid läbi kaalutav alavalitsus toob siia korraliku valmis plaani, tuleb asutuse juht siia koolidirektor antud juhul ja tutvustab juba oma nägevust, kas tuleb sinna õppejuht 0,5, 0,75, et tõsised otsused veel... Põhimäärused ja kõik teised... Ja, miks te ei tee korralikult seda asja, miks toob praegu abivalla vanem täiesti viska meil lihtsalt auale siin vähe A4 ja ütleb, et nüüd on niimoodi. Tooge korralikult, valmistage korralikult ette. Nii, mul on tegelikult praegu see, et Tarvi on siin järjekorras, see on Margit. Mul unumes lihtsalt teine küsimus ära, kuna läks nii pikalt. Minu küsimus on see, et kui praegu on nagu kaks eraldi asutust ja me eraldi eelarve, et kuidas nüüd ühe selle asutuse puhul läheb ühiseks eelarve või jäävad ikkagi lastajad omale eraldi eelarve ja koolile eraldi, sest need hooned ja tarist on ju nii erinevad. Selles mõttes, et kindlasti jääb eraldi arvepidamine, nii nagu meie huvikooliski on, et erinevad osakonnad, ühine eelarve, osa huvikooli eelarve lida, aga seal peetakse arvestust eraldi. Täpselt samamoodi on plaan praegu arvestus. Et Pada jääb siis ikkagi selle koolidirektori kätte ja siis tema vaatab... Ei, ta ei ole koolidirektor. Ta ei ole koolidirektor. Ühend asutus direktor. Asub koolimajas füüsiliselt. Aga siis on see koolidirektor. See raha võitab siis neil ikkagi ühiseks, nagu, et eelarve reaabad ja igalt poolt. Et tulevikus valeeelarves on Ardu lasteaed põhikooli eelarve lida. Ja siis asutus ei ole. Ei, ta ei saa teisiti olla, kui see nüüd see asutus ei saa. Aga samas saavad ju osakoolist täpselt nagu huvikooli. No, vallas peetakse eraldi. Samamoodi on näiteks osa uuemõis ja kool lasteaed. Sama riigi rahad on eraldi. Lasteaed on nagu eraldi, aga meil on lõhend asutus. Sest näiteks koolile tuleb riigi toetada. Sees peetakse eraldi.
kas siit ei karda seda , et noh , et praegu on ikkagi , ütleme , kool on ikkagi palju rohkem amortiseerunud ja vajab rohkem raha . ja nüüd selle lasteaia andmelt siis hakatakse juba kooli nagu veitsa vuntsima , aga lasteaia tase selle võrra võib langeda , seda ei karda . ei karda , tõesti ei karda , see on juba meie mure siin ka seda jälgida , kuidas asutuse juht seda tööd teeb . see oli võib-olla see murekoht , mida lasteaia õpetajad nagu tundsid ka , eks ju . aga see kindlasti ei ole . nii ja Margit oli siin veel . ja ma tahtsin nagu öelda , et ma ei tea , kas see esimene Siimur siin kaamerasse või mis , et noh , pole nagu mõtet niimoodi lahmida . ma nagu näen seda tööd , mis siin on tehtud , see sama see koosolekute rida ja tegelikult ka kõva arutelude ring on käinud igal pool , siis ärme tule rääkima , et kuskil ei tehta tööd ja tuleb ükskõik siia ühe A4-ga . et see on lihtsalt häbematu . teine asi on see , et Kose huvikooli mina olen füüsikaosakonna sisuliselt töökoordinaator ja võin öelda , et kõigepealt on osakondadel on eraldi eelarved , selles mõttes ei pea nagu üldse muretsema , iga osakond ikkagi vaatab enda eelarvet . see ühine juhtimine , mis meil on tekkinud , ma arvan , et meil pole kunagi omavahel nii palju suhelnud , nii palju koosolekuid pidanud  nii palju ühiste lastele ja arutelul , nii palju koostöö võimalusi otsinud erinevate osakondade vahel , kui see on tänaseks päevaks ja nagu minul on sellest ühisasutusest nagu suur rõõm . tõsi , ma olen ka seda meelt , et kui on vähegi võimalik , võiks olla nii-öelda see kaks eraldi inimest ja 50,5-ga mõlemalt tööl , et millest sa tead , et võib-olla on seda võimalik teha , sest meil huvikoolis nii-öelda ka 0,5-ga õppejõud töötavad ja see on nagu , sa oled nagu selle asja sees just oma valdkonnas , et võib-olla see lasteaias on ka võimalik mõnel õpetajal mõni päev rohkem õppida , sinna tekitada üks 0,5-ne koht ja teisel pool koolis võtta mõned tunnid ja tekitada sinna 0,5-ne koht , et see võib-olla oleks kõige mõistlikum , et siis on mõlemad asjad õppejõud nagu väga tugevasti oma valdkonnas sees  aga ma arvan , et siin ei ole , ei maksa nagu otsida mingisugust jumal teab mis afääri sellest algklassideks muutumisest või midagi , seda küll keegi seda pole rääkinud . ja see ei ole nagu kellegi mõttes olnud , see koosolekute rida , mis siin on , see tegelikult näitab , et inimestel on rahu tugevalt . see näitab , et asja viiakse formaalselt hästi läbi . Uno oli meister koosolekute korral . nii , aga lähme Martinile . Margit , sul oli kõik , et Martinil oli ka . selles suhtes mina arvan ka , et siin on kaasatud erinevad osapooli , kõik on protokollid , siis saad midagi ette heita ja need on ka manuses kaasas kutsele ja teine aspekt , aga kus on halb , kui on lasteaed alkohol . miks see perspektiiv halb on ? minu meelest mitte , kõik oleneb ikkagi nii-öelda õpilaste arvust , kõik oleneb sündimisest ja nüüd ongi see otsustamise koht , et kui uus juht suudab viia lasteaia ja kooli ühtseks , et lasteaiast kasvab peale kooli õpilasi , siis see on ainult tervitatav ja positiivne . Nii , nüüd on järjekorras . minu kord . et mis ma unustasin alguses tegelikult , et küsida , mida ma tahtsin üldse küsida kõigepealt , aga siis tulid vahepeal teised mõtted peale . et ja Siim tuletas meelde sellega , et ma selles suhtes toetan Siimu , et ma arvan ka , et seda oleks saanud paremini ette valmistada ja mis olekski , mida mina oleks tahtnud näha , mida ma tahtsin küsida . et ma oleks tahtnud näha just nimelt plussid ja miinused konkreetse presentatsiooni selle nurga alt , eks ole . eks ja ma tahtsingi küsida seda , et mis on miinused , et vaata , me oleme muidu nagu sellises ma ei tea , rahva hääle vormis , eks ole , kus luuakse nagu propaganda , tehakse propagandat , eks ole . tahaksin võimalikke nagu ka miinuseid teada , et nendest ei ole midagi juttu , sest ükski olukord ei saa olla selline , et ainult kõik on suurepärane , eks ole , mingid riskid , mingid ohud ja nii edasi ja nii edasi , millele me tegelikult juhimegi tähelepanu . nii , Kadri . ja selles mõttes , et uisapäisa kindlasti ei ole midagi tehtud , et sai arutatud neid nii hoolekogudes kui arutasime seda ka kooli ja lasteaia juhiga ja kaasasime tegelikult ka sinna , kes ühendasutust juba uuenduses peab . ja mis olid need siis
mitte miinused, vaid olid sellised mõttekohad või kitsaskohad või mis võiksid tekitada muresid. Ongi see, et lasteaed kool asuvad erinevates majades, see võib tekitada probleeme piirete operatiivsete probleemide lahendamisel. Eks ju, et ei ole inimest järjepidevalt ja kohe seal samast võtta. Siis lasteaed just jällegi, ikkagi see sama, et lasteaed peab olema üks inimene, kes korraldab lasteaed ja eluolu, et ta oleks seal kohal. Toimiv asutus ei tohi kuidagi tunda, et lasteaed on kõrvale jäätuna ja üksikuna, lasteaia eelarved ei tohi vähendada. Mis võib tekida probleemiks on see, et lasteaias on eriti praegusel ajal olnud hästi palju asendamisi seoses selle viiruste perioodiga. Et kuidas siis asendajaid leida? Et see toodi välja ja rohkem ei ole. Aitäh, ma korraks Martin vaata ütleks sulle. Äkki Kadri Raadmel plussid ka. Nendest ei rääkis kogu aeg. Nendest ei rääkis kogu aeg. Ja Margit, sa oled sellised sotile viskuja iseloomuga, et sa kogu aeg tahad viskuda kuskile. Ei, teeme niimoodi, et annan minna isegi. See on isegi, ma ei ole kirjeldanud olukorda lihtsalt. Oota, ma räägin Martiniga ka korra, et ma lihtsalt vastasin, vaata, tema ei oleks isiklikuks, et sa oled. Et ma olen nii sõbralik pole ammu olnud. Et Martin, vaata, maailma vaateliselt on tegelikult selliselt, et me liigume nagu ühiskonna, liigume maailmas läbi selle igasuguste ühindamiste, läbi globaliseerumisprotsesside, selleni, kus inimestest tahetakse teha globaalset tarbeid. Lihtsalt, kes ja iga selline protsess on tegelikult samm sinna suunda. Ehk siis maailma vaateliselt sa pead teadma, mis on need asjad, mida sa pead vältima. Selleks, et hoida sisulist kogukondliku elu, et me kõik ei muutuks tarbimist. Ja sellepärast ongi nagu väga tähtis hoida seda, nii-öelda, sõnaga, me oleme ületanud mingi nurga alt maailma arengus kriitilise punkti ja nüüd me peame kunagi selleks, et jõuda optimaalse punkti, et kunagi oli vaja need igas temposid tõsta, et jõuda sellesse optimaalsest elukeskkonda. Aga nüüd me väljume sealt, liigume maailma pigem lõpusuunas, eks ole. Tähendab, et nüüd me peame kõike protsesse pigem aeglustama, selleks, et mitte sa saad sellest... See on õige loogiline mõte, eks ole. Ja nende protsessidega me kiirendame tegelikult sellised asjad, pigem nagu hoiame need, mis veel on eraldi, püüame neid hoida eraldi selleks, et hoida seda. Need asjad hoiavad väärtus, hoiavad kultuuri, hoiavad traditsiooni, keskkonda ja nii edasi. Sellepärast on lasteaed algkooli tekkimine halb, eks ole. Ja 9. klassi nii kaua kui vähe võimalik. Ja toon selle näite, mis teile ei meeldi, täpselt see, mis juhtus Sõrve poolsaarel, eks ole. Kõik algas sellest, et lasteaed ja kool liideti. Ja kõik algas sellest ja täna pole ei lasteaeda, ei koole, ei inimesi, ei lapsi, mitte midagi. Okei, natuke teine keskkond, eks ole, aga jah. Nii, aga mul on praegusel hetkel järjekorras, ma ei näinud kumbtest enne käepistist, aga Katrin mille on enne ja siis on Siili. Katrin, kui Katrin küsida hariduskomisjonist, kui meil see soovitus nii-öelda oli, on nüüd 0,5. Ma saan aru, et me ei saa juhilena öelda struktuuri ette anda, aga kas Üllega olete seda mõtet võrgatanud, mis tema see nagu seisukoht on, et kui me saaksime siin täna ikkagi ka valikogu poolse nii-öelda soovituse seades, oleks natukene talle ka nagu see surve, et kus ma mõtlen seda 0,5 ja 0,5, et katsetada ju võiks. Ja mis Ülle arvab? Ülle on seda selgelt mõelnud pooles, aga mitte ka lõpuni, eks ju, aga tema esialgne mõte on see, et see oleks ikkagi üks inimene, et tema ei kilustaks või jäbaks, sest et need tööülesanded on suhteliselt sarnased, aga et kindlasti oleks see, et see õppejuhi füüsiline töökoht oleks nagu lasteaia majas. Et see mure, mida nagu lasteaia õpetajad ja töötajast on välja tõi, et oleks keegi oma inimene juhtkonnaks kohe saadavad seal samas nende juures. Et nii palju me oleme jah rääkinud. Nii, siis oli siin, palun. Jah, et Margit, ma palun, et seda kuulaksid, et see silmistamine, et häbematus ja mis kõik see, et sa oled, ma saan aru, koalitsiooni rolli väga mugavalt sisse jäänud, et miks ka mina olen nõudlik, ma ei esime kellegile teie lubasite valimisi kogukond tõhendud lubas uut kvaliteeti volikogusse vallajuhtimisele, kõigele sellele, et enam ei ole teerulli ja nüüd kui mina nüüd toon välja, et tegelikult jätkub kõik täpselt samasuguse teerulliga nagu Uno sõitis, et siis ütleb mulle, ma olen häbematu, et Margit
absoluutselt sa oled mugavustsoonis, et mis nendest küsimustes halba, mis selles halba on, ma palun, et tulge volikogusse korralikult ettevalmistatud, näidake ära ka majanduskulude kokku hoiud kõik, näidake, et joonistakse pilt korralikult lahti, näidake ära plussid ja miinused, mida Aivar välja tõi, miks ei ole kooli direktorid siin, näiteks saaks tema visiooni küsida nüüd samad kohtade jagamises, et oota ära sega, et on vaja kõigepealt, teile ettevalmistab normaalselt, siis saab volikogus toimuda normaalne arutelu. Uno oli sari koosolekute pidajast, tõid välja, et nii palju koosolekud toimus väga hästi. Uno oli sari toimkondade loo ja sari koosolekute pidaja. Tulemus oli, sa ise mäletad, mis siin volikogus toimus. Ja te lihtsalt tüürite praegu täpselt samas suunas. Korralikult plaani pole või pole vähemalt volikogule, ei esitleta seda niimoodi, et oleks näha plussid, miinused, et samad majanduskulud kokkuhoiud, see, mida direktor siis plaanib, kas tuleb 0,5 või tuleb neid otsi, nii palju lahti tegelikult. Et mina tahangi seda uut kvaliteeti, mida te lubasite lihtsalt, sest praegu see ei ole see uus kvaliteet. Praegu lihtsalt öeldakse volikogu liige hämematu, kui ta tahab, et asi normaalselt volikogu seisitatakse, toimuks normaalne diskussioon, et praegu kiidetakse ainult takka ja oodatakse kõik tastab kätt poolt. Ei, siin tegelikult sa ei tee normaalselt diskussioon, et sul on, sa ründad tegelikult ametlikult. Jah, see töö on tegemata. Ei ole töö tegemata, tegelikult on nii palju arutelud. Teemal käinud. See on kaasatud väga palju inimesi, kes sellega on seotud. See ei ole nagu niiviisi, et ta tegi linnukese iga kokkuleku juurde ja läksime edasi. Aga kas oleks märgi kall, kui ta oleks direktor siin? Jah, oleks mõnud. Kas oleks halb, kui meil oleks täna siin majanduskulde kokkuvõtte, et palju see kokkuhoid tuleb siis? Majanduses tegelikult kokkuhoid või jõuda. Teeme nüüd niimoodi. Aga seda just väitisi komisjoni. Siis võiks näidata, et näete, majanduskulde kokkuhoidu ei tule. Meil ei olnud täna tegelikult kahte majanduskokkuhoidu teemadel absoluutselt. Need ei olnud need teemad, et tegelikult ei ole ka majanduskokkuhoid siin peamine eesmärk. Tegelikult täna on saanud kõik oma mõtteid avaldada. Ka hea diskussioon on. Ja tegelikult hea diskussioon. Ma väga loodan, et me ei pea siin nagu üksteist solvama. Keegi ei solva. Et läheme edasi. Läheme edasi. Stop. Vaata, inimesed on. Siim on kirglik inimene. Ma olen ka kirglik inimene. Ja ütlen veelkord, et tänu sellele, et ma olen nii kirglik olen, saate teie täna seda valda valitseda, sellepärast, et mina oma kirega lammutasin seda, kuidas jäksasin, eks ole. Ja see oli siiras ja aus ja põhimõtteline. Ja ma olen võtnud seda täna teissuguse hoiaku, et mind samamoodi, et ta on lihtsalt kirgi. Ta tahab päriselt seda teha. Ja teda ei ole, Mirko. Mirko, ma segan vahele korra. Mirko, ole hea. Mirko, sa oled ebaaus inimene. Lihtsalt konkreetselt, ma ei taha sind siin suhtu. Ma teen vahe hea ja kümme minuti. Meie ei ole midagi provotseerinud. Siin hakkab pihta see sama asja. Jumala normaalne arutelu. Minu jaoks on küsimus ääremaastamisest. Nii on.
Nii, sul oli enne hääletus soov sõna või saada? Läheb istung edasi, proua esimees. Jaa, läheb. Ma ootan praegu selle võtke. Aga hea küll, alustame. Vaja, juhu täis. Jaa. Nii, palun. Ja. Üks see sõnavõtt reegi ja siis on parem. Et ma lihtsalt ütlen, Margit, tõekord, minu jaoks, ma ei esine, see pole mingisugune suu. Minu jaoks on küsimus ääremaastumises. Veelkord, et mina ei soovi, et Argus oleks tulevikus lasteaed põhikool. Ja lasteaed algkool, ma tahan, et seal oleks põhikool. Ja kui koolidirektor ütles juba, et miks me ei või rääkida, et miks me ei või rääkida näiteks lasteaed algkoolist Ardus, siis see on, ongi niimoodi, kui elatakse juuksi teemadele. Et, ja kui ta ütleb, et miks on halb, kui tulevikus Ardus on lasteaed algkool, see on sellepärast halb, et inimesed pered, kes hakkavad oma kodu valima, nad ei taha enam Ardusse tulla, sest Ardus ei ole põhikooli osa, kui neil on sellised samased lapsed, nad tulevad koos uue mõisa või koos näinud. Minu jaoks on see ääremaastumise küsimus ja mitte midagi muud. Et ja sellepärast pole vaja mind häremaatuks nimetada või see on küsimus ääremaastumises. Aga ma ei rünna, ma ei üksiks näinud paru, et ta teeks oma tööd paremini ja volikogu on vallavalitsuse tööandja. Teine on see, et kas koose huvikooliga tehtis ääremaastumine? Sa võrdad ju võrreda. Ma räägin, et tegelikult liitamistega ei pruugi tekkida. Pigem võib tekida koostöis on seda, kui see on mõistlikult korraldatud. Ja ma ei näe nagu seda probleeme siis, kui kõik need inimesed on selle need olukorrad läbi arutanud. Siin on olnud tõesti koosolekud, kus on inimesed, kes arutavad need samad inimesed nende asjad üle. Nad on jõudnud sellesse punkti, et me võiksime niimoodi teha. See on kõik aru saada, aga Kose ja Ardu võrdlikus põde, Kose on keskus, Ardu on ääremaa ja veelkord võtlen käis ka täna lauat läbi, kui see tulevikus on lasteaed põhikool võib teema olla ja lasteaed algkool, et siis sellisel juhul, kui lasteaed algkool seal tuleb, see on tegelikult Ardu lõpp tegelikult, see vähemusele vannakse punkt, kui põhikool võib olla. Lasteaed algkool, et täna on mitte keegi. Direktor just ütles, et miks me ei või rääkida lasteaed algkool. Täna tegelikult, kui me räägime sellest. Ei ole praegu teema. Õppige kuulama ka teistuguseid arvamusi ja hoiakud, mis kirjeldatakse mingi nagu asju. Ma saan siimu mures täiesti aru. Ma saan täiesti sellest aru, sest seda on, arvo, nagu Aivar ütles, seda on juhtunud kuskil. Seda on tegelikult juhtunud, jah, seda on juhtunud Lõuna-Eestis ka, ma tean, jah, kus on olnud lasteaed kool tehtud ja pärast on olnud kuueklassiline kool. Aga keegi ei ole selle... Ja jah, aga me ju ei räägi selle nurga, me räägime teise nurga. Ja siin kasutas kogu aeg seda sõna lasteaed algkool. Ja ei ole lasteaed algkool. Ei, mis võib juhtuda. No aga Marki räägib selle nurga. Me ei ole rääkida sellest. Normaalne, pelgab, normaalne diskussioon, täiesti normaalne diskussioon. Ma ütlen, mulle meil see tuleb nagu kindlas kõneviisis, et lasteaed algkool tuleb. Ei, ma ei ole kindlas kõneviisis öelnud. Ma ütlesin, ma tahaks seda ohtu välistada. Ma ei rääkinud kindlas kõneviisule, ma rääksin, et on oht. Ja siin toodi näite ikka koolidest, mille juures on sama juttu koolnud lasteaed põhikoolid, mida teha lasteaed algkoolid. Et siin see oht on olemas ja sa ei saa ju silmi kinni pigistada. Selles suhtes on koolipidaja nii-öelda vastutus hoida seda, et seda juhtub. No, jah, ja siis oleks suurepärane, kui me oleme saanud. Tõige niimoodi, et lõpetame praeguse diskussioonid ja diskussioonid on juba mõnda aega kestnud. Ja kui on ettepanek, ma panen selle eelnõu hääletusele ja et eelnõu on praegusel hetkel siin ka seina peal, et palun käega märku anda, kes on selle... Merle, oota korra. Kuna oli ka teistugune ettepanek, kas peaks, lihtsalt küsin korra, kas ei peaks olema nagu mingit kaks erinevat hääletust? Ei, midagi praegusel hetkel ei saa, sest see ei ole redaktsiooniline parandus, okay. Ma ei saa seda siia sisse viia. Ma küsin. Aga me ainult panna selle eelnõu hääletusele. Aga me saame lihtsalt ka vastu hääletada, kui meile see absoluutselt, sobi. Absoluutselt, jah. Äärmaastumist on liiga palju. Ma panen eelnõu hääletusele, palun käega märku anda, kes on selle eelnõu poolt.
Nii, palju on meil poolt? 11 poolt. Nii, kes on vastu? Lihtsalt selle pärast, et asja oli arvast. Vastu on 4. Ja kes on erapooletu? Erapooletu 1. Otsus vastu võetud. Nii, järgmine päevakorrapunkt on päevakorrapunkt 23, on siis Kose Risti 3 kruusakarjääri keskkonnaloa muutmise taotlus. Ettekande teeb maa- ja keskkonnakomisjoni esimees Martin. Kose Risti 3 kruusakarjäär asub Kose vallas Liiva külas riigile kuuluval Kose Risti Liiva karjäär 2 katastriüksused ja Kose vallale kuuluval Kossi raja katastriüksused. Riigi maa valitsejaks on keskkonnaministeerium ja valitsetud asutus maa-amet. Kehtib keskkonna luba, kehtib kuni 2. detsembrile 2022. Seisuga 31. detsember 2021 on kaevandatav varu circa 260 000 kuupmeetrit. Esitatud taotlusega soovitakse pikendada kaevandamisloa kehtivust 15 aasta võrra, kuna ei ole väljastatud kogu jääkvaru ja välja võtta loast kõrval tingimus 13, mis ei ole enam asja kohane. Müra võtmele. Kose valla volikogu ja maa- ja keskkonnakomisjon nõustub keskkonna loa arm 117 pikendamisega 15 aastanele. Nii, kas on ettekandele küsimusi? Ja palun siin. Ja et kui palju, et siin on nii Kose vallale kuuluval Kossiraja katastriüksusel, et ma saan aru, see on see legendaarne kinnistu, mille üle on siin kunagi vaielud, mis siis on ju 200 euro eest aastas kohalikul ärimehel kasutada, on see õige? Üks osa on sellest. Üks osa sellest, jah. Okei. Okay. Ja et kui palju sellest kaevandamisest varust, 260 000, mis on välja tulnud kuupi, kui palju sellest asub vallamaal või vallale kuuluval kinnistul ja kui palju siis riigimaal? Minu on, et peab kõik riigimaal olla, mina välja kaevandamisest. Okei. Okay. Kinnistu asub lihtsalt vallale kuuluval maal ka. Et sa oled kindel, et see on kõik välja asub. Karjääl ise asub vallale kuuluval. Jaa, välja kaevandamisest. Aga välja kaevandamisest osa, jah, nii on meile. Jah, peaks täpselt saatuse vallamisest. Korraks ma küsin üle, et karjäär asub riigimaal ja mõlemal kinnistul asub. Karjäär asub nendel maaüksustel konkreetselt, milles seal praegu sa vettel on üles loetatud. Aga missuguse osa moodustab hetkel siis see nii, et pikendatav ala või mis iganes, millisel maaüksusel, kas see on riigimaa, on see vallamaa, meie andmetel peaks olema see riigimaal. Aga siin enne kohkus tahaks kindlalt volikogus teada. Ja. Nii on. Ja arvuasud riigimaal oleks kõik selge. Et aga praegu et ma ei saa poolt hääletada, sest kuna see kassiväe kinnistu andmine 200 euro eest aastas ettevõtjale kaevandamiseks ei ole õige, mis ma ei saa hääletada selle poolt, aga ma tahaks teada sisuliselt. Äkki oleks targem tõesti see välja uurides. See on ju oluline küsimus. Aga meil oli keskkonnakomisjon. See ei ole ju ega meie midagi osa, see on seisukoha andmine. Ikkagi selles mõttes. Sellest sõltume seisuga. See on keskkonna. Sellest sõltume seisuga. Sellest sõltume, see peab olema väga argumenteeritud see seisukohas loobumine. Mis põhjusel keskkonna, mis omanik omavalitsus keeldub selle loa? Kui näiteks volikogu koosseis on vahepeal muutunud ja volikogu uus koosseis mõtleb, et see 200 eurot aastas maksta anda ärimehele siis kruusakarjääri kasutada 200 eurost aastat, see on võibolla halb tehing olnud ikkagi, et siis sellisel juhul see on üks kohtus võibolla saaks seda muuta seda olukorda, et jah, aga see on ju arvamus avaldamine. Ma saan aru, aga kui valdab ütleb, et ei soovi, siis järgmise protsessi. Siis võib minna ju see kohtus. Just, võivad tulla ka läbirääkimised, eks ole, midagi sellist, et parandab riigi. Mis on argument? Argument ongi see, et praegu on vallal väga kahjulik leping. Aga vald saab ju ressursi tasu ikka välja kaevandama. Ja ma saan aru, aga sa saad ju aru, et siis on, kui sa kuulub Kose vallale ja ettevõtja maksab vallale selle eest 200 eurot aastas renti kogu selle maavara eest, mis sa kinnistul on minu teada, on kui Krossiraja kinnistus, cirka 200 000 See on Krossiraja, see ei ole ju varude kasutud. Varude eest maksab ikka vallale ju selle välja müüduma toimest. Ei, seda Krossiraja küll, aga vaata, 200 eurot aastas võibolla oleks mõni teine ettevõtja, kes oleks nõus maksmus, et sama Krossiraja kinnistusest 10 000 eurot aastas ja kaevalt oma kruuse ei maksma ka ressursi tasuvel lisaks. Mina räägin sellest, sa pood siis valikogust, kui see Krossiraja teema oli, et ma saan aru, et võibolla ei ole ikkagi kursis, aga sellepärast tahaks teada, kus see varu asub, et aga no lihtsalt jätan mäletamata, siis kuna praegu ei ole asi päris selge. Nii, on veel selle kohta
ettepanekuid, küsimusi, et kui ei ole, et kuna tegemist ei ole selles mõttes tavalise otsusega, see on seisukoha andmine ja see on arvamus. Meile korras. Nii palun. Ühte asja veel, et kas kellelgi on olemas konkreetne loetelmeks dokumentides, mis sellega seotud? Mis sellega seos olemas juba praegu on. Siin oli kaasas, kõikidel olid lingid juurde pääsuurega juures. Ma pean silmas lepinguid, et mis vallal on sõlmitud praegu. Et, mis mõttes? Vallal on, sama, mida siin rääkis, vallal on ainult üks ainukene leping. Teised on riigi maad, see on ainult selle Krossile aja kinnistu okay. Leping on. Ja see on läbi volikogu eelmise koosseisu. Ja. Seda mõtlesin, kas on veel. Ei, rohkem lepinguid valla seal ei ole. Nii, ja minu ettepanek on panna siis praegusel hetkel see seisukoht hääletusele. Palun käega märku anda, kes on selle seisukoha andmise poolt. 11 poolt, kes on vastu, kes on erapooletu ja kes ei võta hääletamisest osa. Ma saan aru, et ei võta osa, siis seisukoht on antud. Ja nüüd on viimane päevakorra punkt, selleks on siis üldinformatsioon, et kõigepealt minu poolt on siis märtsi sünnipäevalaps oli Margit. Margitile üle anda ja kas on alavalitsuse poolt ka informatsioon, et Ma Merlaidus küsiks, et eelmine kord sa korrigeerisid volikogu kuupäeva ühe päeva võrra, et nüüd on... No, täna on kõigi eelduste kohaselt on sama, aga seoses siin erinevate teemadega võib juhtuda ka, et meil tuleb seda korrigeerida, kas ma ei ütle praegu, kas see jääb 21. Okay. Okei, okay. Aga umbes millal? No ma tahaks loota, et ma selle järgmisele alguses saan. Okay. Ja, nii, ja palun. Et kas on edasi liikud see plaan, seal selle pensujaamalus platsi pealt need prügikastid jäätmine on uudi viia, et seal papp lenda peale lihtsalt prügi, et kas on midagi plaanis sellega, kas viiaks nii kuteinerid ära või liida, et miks nad üldse praegu enam seal seisada? Ma tulnud täna. See on küll nüüd autoliist. Aga ühendatakse ära ja no, pikas vaates läheb, me valmistame ette uus sõlgeri ja hanget. Selle eelduseks on uus jäätmehoogu seeskeri ja seda kus pikas vaates läheb asi paremaks, et nii palju konteinerit seal olema ei hakka. Sellepärast, et inimesed peavad ise oma kodudes ja kortermajades ja ettevõtetes kõige ära sorteerima ja veetades ära ja siis ei ole neid konteinerid vaja. Tegelikult on tegemist praegu valla poolt hea tegemist, kui kogutaks kokku kõigi seal, kus see kõigi tekib, kui konteinerid vaja ei oleks. Nii et järgmine aasta on juba kõik teine. Ei sekkus. Ma olen nii jõud. Aga et lause lõpetamata valla me jäänud. Me ei jäänud. Me ei jäänud. Mul ei jäänud. Lõmpus järgmine aastat teine seis. Loodetavasti, et kui teinud seda pojal on tahab seda nagu teinud osutada. Nii. Jah, palun. Mul on lihtsalt väike reklaam, et arvastusteastel klubilistel on võimalik järgmise nädalast siis vaadata Pose valla arvastusteastel näitus. 100 aastat tagasi loodi arvastusteastel Posele nädal haridusseltsi juure. Ja nüüd 100 aastat hiljem on Pose kikertile. Teeme sellise segunenud näituse. Nii, kõik informatsioon edastus. Mul juba istunud lõppenud.
ega ma arvan, et 100 aastaga polegi palju muutunud tagasi või kooli. Võimalik tuleb nõupäev palun. Kas või kirjutama. Aga Aarek, palun, sellel oli täna põnev video, ma saan aru.